Tym razem wybieramy się na Kasprowy Wierch. Samochód zostawiliśmy na jednym z parkingów przy ulicy Karłowicza i idziemy w stronę dolnej stacji kolejki. Mijamy właśnie Nosal. U góry zamieszczam link z wyprawy na ten szczyt. Kasprowy Wierch to szczyt w Tatrach Zachodnich o wysokości 1987 metrów. Można go oczywiście zdobyć pieszo, ale my w tym filmie pokażemy Wam wjazd i zjazd kolejką linową. Podróż koleją w jedną stronę w całości zajmuje około 15 minut, a będziemy podróżować 2 wagonikami. W połowie drogi na myślenickich turniach przesiądziemy się i wyruszymy na szczyt. Kolej kursuje zwykle co 10 minut, ale przy słabej frekwencji lub w gorszych warunkach pogodowych może wyjeżdżać co 30 minut. Trzeba pamiętać też o tym, że w Kuźnicach musimy być 15 minut przed godziną odjazdu wskazaną na bilecie. Bilety możecie kupić w kasach przy dolnej stacji, ale często stoi tam długi ogonek oczekujących. My korzystamy zwykle z zakupu online na stronie www.pkl.pl. Bilety dostępne są też w biletomatach w Zakopanem lub w biurze obsługi klienta przy dolnej stacji kolejki na Gubałówkę. Pogoda w górach bywa kapryśna i może zdarzyć się tak, że kupicie bilety wcześniej online, a halny pokrzyżuje Wam plany, gdyż przy silnym wietrze kolejka nie kursuje. Polskie koleje linowe na swojej stronie internetowej zapewniają, że w takiej sytuacji dostaniecie 100% zwrotu ceny biletu. W końcu z naturą jeszcze nikt nie wygrał. Jeżeli kupicie bilety Tour Pass od razu w górę i z powrotem, wagonik będzie wracał na dół za godzinę i 40 minut. Tyle jest więc czasu przeznaczone na pobyt na szczycie. Jeżeli jednak będziecie chcieli zjechać wcześniej lub, co bardziej prawdopodobne, zostać dłużej na Kasprowym Wierchu, musicie dowiedzieć się u pracowników stacji górnej, czy jest to możliwe. Godzina powrotu na naszym bilecie oznacza, że mamy gwarancję, że w wagoniku znajdzie się dla nas miejsce. Jednak zdarza się dość często, że turyści postanawiają zejść pieszo lub też zjeżdżają nie swoim kursem. Wtedy można skorzystać ze zwolnionego miejsca. Wszystko zależy od tego, czy wybierzecie się w szczycie sezonu, jak również ważne będą godziny, w jakich tam będziecie. Nam już zdarzyło się wracać późniejszym kursem. Na szczycie jest raj dla narciarzy. Jeśli jednak wolicie tylko spacer tak jak my, to ten czas na górze bardzo szybko Wam zleci. Na Kasprowym Wierchu możecie podziwiać widoki z tarasu z leżakami lub zakupić coś w restauracji, albo podejść do obserwatorium Meteo, czyli najwyżej położonego budynku w Polsce. My wybieramy spacer po grani w stronę Świnicy. Pójdziemy główną drogą w kierunku Suchej Przełęczy o wysokości 1950 metrów, ale dojdziemy tylko do szczytu Beskidu, który ma wysokość 2012 metrów. To świetny punkt widokowy na Kasprowy, Dolinę Cichą i Stawki Gąsienicowe. Spacer w obie strony, czyli na szczyt Beskidu i z powrotem do stacji górnej kolejki, zajmie około godziny. Potem jeszcze zostanie nam trochę czasu, żeby podejść pod obserwatorium Meteo. Wielu turystów decyduje się na zejście pieszo do Kuźnic. Trasa jest łatwa, szlaków do wyboru dużo, po drodze można odpocząć w schroniskach. Ale taka wycieczka będzie nieco dłuższa, bo na dole będziecie za około 3 godziny. Pewnie kiedyś pokażemy Wam taką trasę.
startu widzimy kolej krzesełkową 4-osobową, którą można wyjechać z Doliny Gąsienicowej na Kasprowy Wierch. Dolna stacja znajduje się na Roztoce Stawiańskiej. Narciarze mogą tu korzystać ze znakowanej nartostrady z Kasprowego Wierchu przez Dolinę Gąsienicową aż do Kuźnic.